Idris makukue mapamula capak kenukunna ya ajena lentu capak wilu anak idi menina pulai idi meni ele mele kimale ele dena barigaga mele patarwi tangaso pakul ya mumani mele kisi patarwi asra iko de tomu poso iko mani de gaga male idi mani mage modele namu poji Idris idi mani de gaga larangi magai purana halalakan ipung Allah subhanahu wa ta'ala di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu, para tamu undangan, para keluarga besar, mempelai wanita dan keluarga besar mempelai laki-laki yang insya Allah dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Rilalanna iya wattuwe degaga ada sitina aja ia makasing ibu ada sengadinna ada asukuru kemarajai lauri sese ara jangan napung Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah meloki makita ang kamu papa kita nawiringi pung Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah meloki maring kalinga ang kamu paparing kalinga nawiringi pung Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah meloki makinading ang kamu papinading nawiringi pung Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah meloki mandre meloki minum ipinading imopi andre macan ningi iya angkai mutama rilalanna tiga rota. Pabu de na yule bayangkan maga di kira-kira nariko de na ipinadingi wi andre macan ningi mutama rilalanna tiga rota. Aga na melo ibanggakan, aga na melo isumbungkan nariko ye na cabu pong Allah subhanahu wa ta'ala. Narima kuan na naro aja mutakkalupa syukuru ripong Allah subhanahu wa ta'ala. Terutama alena anaki Idris si bawa aulia Idris aja nih amita Idris tebeneta ya syukuruki napasiruntu kaki toto tapong Allah subhanahu wa ta'ala. Dan iya nih mancaji salah sedi tandra-tandra raja aku asangan na pung Allah subhanahu wa ta'ala. Magay pung Allah subhanahu wa ta'ala na pancaji wisilin na sewa-seway ang kamana pasangan na. Babu angka mapala angka maceke angka aso angka wani angka macomo angka ojo angka urani angka makunrai de na yule bayangkan denenge pong Allah subhanahu wa ta'ala urani manan na pancaji agami pagod urani deto na yule bayangkan denenge pong Allah subhanahu wa ta'ala makunrai manan na pancaji pong Allah subhanahu wa ta'ala aga na milo ipoga ini. Tapi karena Allah sayang kepada kita, Allah cinta kepada kita, Allah tahu kepada kita, sehingga napancaji ki angka urani angka makunrai ye kode to mandre talung ngaso
si minggu wadi jaji mateki tapi na pana ero agagero na de nang kay pandre sula dong pulang de na pati nekia pene maga jamaen dimuliakan Allah. Maka ini nasa pung Allah Subhanahu wa taala wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum aswaja. Allah Subhanahu wa taala sai tanda-tanda raja kuasa ngena angka manang ina pancaji wi sinin sewa-sewa aswaja angka pasangena litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Narima pana naro alena anaki Idris si bawa aulia upasa kituna nomor sidi maka de Allah Subhanahu wa taala hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, yaitu maka dena Idris yaitu benemu pakaianmu aulia yaitu lakemu tu pakaianmu aga yasa pakaian menutupi badan menutupi tubuh menutupi aurat aga betongan maka dah hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Maka ini tu malu binengange baja sangat dia Idris baja sangat dia aulia nang aga-aga sewa-sewa nadena makasing nadena makanja aja namu pisengi seliwang aja namu pisengi seliwang angka masalahmu rilalna alo binenganmu aja namu pisengi seliwang ya ko wadengi mu selesaikan riali aja namu. Maka deni pesan na tumotata aja na naisengi lisa dapurat tatawi isaliwang apa angka tu tahu ya angka masalah langsung update status. Tidak kusangka dirimu begitu. Waktunya kita pacaran kau dulu tidak seperti itu. Kata-katamu begitu indah, ucapanmu begitu manis. Tiap hari kau selalu memanggil saya Dindaku. Tiap hari kau panggil saya sayangku, kakandaku. Ya, abang amaku kue. Kenapa? Nasaba ini to malu biningenge. Maka de pesan na to motata. Dega galala dega tikunganna. Dega tasi dega bumbana. Dega aju di nake pasu. Dega to malu biningeng. Dega susah nania sukar. Maka daman ki menyamam mataru. Oh de kawan di jaji 1 bulan 2 bulan makanjak mopi 3 bulan makanjak mopi nerima kuana naru idi pasangan suami istri mesti siap ki menerima kekurangan-kekurangan yang ada di dalam pasangan ta. Nasabah magai alena Idris aulia makotoro pema alena aulia Idris tania maleka ya degaga atas salangna tania maleka ya denang kena takalupa makotoro pemang alena aulia alena Idris tania to setang turita salamat teru tapi magai pale rupa tahu mi idi magi idi rupa tawe ang kanang kakinata salah idi rupa tawe ang kanang kakinata kalupa maka narima kuan naro nariko angka kekurangan ang rilalan na alo biningata ada kekurangan yang ada di aulia ada kekurangan yang ada di Idris maka ini pasangan menyempurnakan kekurangan-kekurangan. Artinya apa Idris jauh-jauh ya Idris ya. Artinya apa Idris? Baju sangat dia Idris nareko liwa inanna aulia naturi mananna degaga kalempetuna amak ko ki Idris engkalinga ni patung ato kasi tumakun ray magai ele masasa de pana selesai masasa mak bisa penne pura si matu mak bisa penne moto ni anai pura si melo si pandre maso ya anai melo si patinro pura si matu patinro bapak na si melo mandre pura si matu mandre melo si patinro mata na dena lari malas mana kurtimuna jadi ko mananay engkalinga ban iko choni mengkalinge aja mo amma ko perlu andre ke obati agasan obati si papa suruh ni mana nak alat tu
Pak Bu, baru-baru terjadi ini. Nauzubillah, engka bene naunu anak-anak. Telu anak-anak naunu. Mage Pak Bu, depresi, stres benina. Mungkin banyak beban masalah. Mungkin langkah na din ang kanaga sana din ang kaning kalingi curhatan na benena. Ya komanan na ide na jampangi wi. Ya komagi sana din ang ka. Akhirnya stres denul imbagi wi alena nauno anak-anak telu anak-anak. Makanya ini komanan na makunre ing kalingay. Ya, ko parali Idris kado-kado cede. Ya. Aji makot tunai. Ning kelinga mana beli boleh. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Makotoro pe mangidi aulia. Baja sengadia naturi masuk sapena dinna muita lena Idris. Baja sengadia turi mau semita Idris. Ya, laukum mala badamu aulia. Muala gincumu, ma beda, mu pakai cilamu, mu gincung-gincung ini mau curai, mu podangi Idris Pak. Maka tu Pak, tega ni sedia mana ni? Oko gayawana loboe, ya riga oko yawana bocoe. Hadirin yang dimuliakan Allah, itu ya. Hunna libasul lakum wa antul libasul lahunna. Pakaian idina aja na melum nisengi seliwa susamu. Aja na melum nisengi seliwangi yang ke masalahmu yang ada di dalam rumah tanggamu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka toro pemangi di aulia, maka de pasanna Nabi sallallahu alaihi wasallam mama de ni ide makun raye ye pure mallo binengang mokkatan ni masa desa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka de Nabi sallallahu alaihi wasallam nigi makun rai makanja ni sempajanna makanja tu ni puasana makanja tu ni sakana makanja tu ni batena maturu lauri lakinna yaitu makun reye arua pintuna suruga surut temewi alena minibawa pite itega melu natamai. Pabu alhamdulillah benenge ang katawi surut suju masompa risaliwanna pong Allah Subhanahu wa taala isurai lapo bene suju rilakenna. Makanya kong kamakun rai liwa kasina batena maturu rilakena. Jangankan wanita-wanita yang ada di luar cemburu, bidadari pun di dalam surga cemburu bite benewi to mapakai modelnya kasina. Makanya ibu pasaki ibu ye kong kana makun reta ye rona makun reta purni pak bene na lebireng ilakena na ye idi to motonna aja mo masar ini nawa wadi jaji tu anata tu matu patama ki suruga na deta sedingi bi aleta magai angka sedi sahaba ye ro sahaba itu malu binengangi laken na melo masuri sa liwang pola napasang ibenena makade na pudang ibenena makka aja lalo musalewi bulai narikode pa agagar rewa aja lalo masu baliwa kampu narikode ka agagar rewa ana naliwa kasinna batena maturu rilakenna sehingga angkai pasanna tomotonna takapo pasanna tomotonna puli bali kampung aga napodangi makada rewaki ribolata malasai emata aga nasang anak ni benina nangi raga nasang anak na maka ditak dampengi ka de ubarani masu seliwang pola narikudi piga galaki rewa itu bawe pasang maka datawi anak-anak pagaha malasai makna digagal lomitai 1 bulan kemudian angka si pema pasang rewa aga na fuada maka de mati emata maka dia naik tak dampengi ka de ubarani selewi bulaku nariko de pigaga lake kurewa de gaga tau tamak kada anana apa dosana de gaga tau tamak kada anana apa dorakan narito motonna gangka ni persoalangi ipangolo ri Nabi sallallahu alaihi wasallam ripangolo ri Nabi sallallahu alaihi wasallam maka de sahabat ya Rasulullah suruhna pun Allah Subhanahu wa taala angka Qur'anana liwa durakana angka Qur'anana liwa mabusunna rito motanna maka dia Nabi sallallahu alaihi wasallam magimi mangina mau dosa
magimi mangina mabusung maka der sahabat ya Rasulullah yero anak ero anak makun repure malakai masui laken nari seliwa kampung pasang ise di pasan na podangi benena aja musalewi nari kode ka gaga rewa malase makna de nalo mitai mate makna de nalo mitai aga nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ibu aga nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam yitu tomoton na tuan anai ibu tame rilala suruga nasabab punne anak makundrai malak dak maturu rilaken. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dari makwana naro aulia. Ya. Aulia. Tanga gerelakan aulia. Baju sanga dia aulia. Narekwero alena Idris. Turiokkomi bawa selengkata napatada limana podangi Idris epa aja naturi ko selengkai matar rupa panonoi cedek nariko na pano si Idris podasi pak panonoi cedek pak dia pa nak dapi ya ko na pano si cedek podangi pak maka dia pak maliwangi pak muliwangi maka dia Idris ageje iliwangi mama nak dia muliwangi darah pak. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tapi naupana angka makunrai napatada ngili mana lakenna riselengkana na sampean ngili mana lakenna maka makunre makotu itandro tandriwi rimalekana pun Allah Subhanahu wa taala gangkana mario lakenna mite pe mabinina. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, sining toma-toma melebihkan surah melebihkan yang dia masih di Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir anaki Idris si bawa agasana si bawa aulia maka de narikomelo kimite nya makkinin nawana to malu biningange ang kalalo kini to malu biningange masih turu ada kompromi aja gaga melo to ngamanang de gaga melo mangala aja gaga melo cocok mana de gaga melo mangala nau panang kato malu bininge mapakwe melo mana tongang melo mana cocok de gaga melo mangala cidimua aja muheran nariku hancur ya lo biningatta. Dia heran, ya. Kebiasa cerita, tau malu biningan lo melitehele, yero tehele ero 2x2 melo na tehele, 2 meter kali 2 meter melo na tehele, sulang imalo liso ko pak bulu tehele, de pagaganali. Magi na de pagaganali bapak ibu yang dimuliakan Allah, benena lengina puji, laken na lette na puji. Benena lengi warnana na puji, lakenna lette warnana na puji. Benena lengi modelena na puji, yero makota-kota na puji benena, lakenna yero malibu-libu na puji. Sehingga sulam malulisu de pagaga tele maka de rupa bolwe anu ni jolo pa si atorin jolo si bawa benita ye kong kana tapuji loni wajai de gaga na kumapakwe modele na to malu biningange de gaga turi siga gara ko bulan sindi melo mabulo batu benena melo mabulo batu lakenna melo mabulo aju benena melo mangotoras lakenna melo mangoto pajero aja ni tebate pawe waktu kulo mengantara umrah ye kulo ka mengantara umrah na wololo nga jamaah mapakwe modele na de nagaga pada runtu ni dito aga sana pembimbingnya magai ye ro jamaah ipatame apa jamaah sindi kamera pada le manang elona sindi melo mangase sindi dena melo mangase de gaga pusing ni di jamaah pusing ni di pembimbingnya ye melo mangase ma itu si cindi ya ko maasewi misi ese tanya makane yero mele mangase tama kilala seliwang yero dena mangase tama kilalan yero dena melo mangase seliwang mamtindro angkato makada pa aja mo pasibawa kaya anu pa ustaz aja mo pasibawa kaya anu si kamar Siti Mardaleta bin Marleta dito kaga pada kan dega aja yang pasibawa kak maka ka magay naka dia masih kila da yanu tu pak masih kila da alena liu kadina dega kami si coco ye kong kalau biningang ya
Idris siba ulia mesti sia turu ada ki, artinya mesti mengalah kita cidi aja melo ya melo ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nasabak magai naupan mapakoro modele naro maka hancurwi allo biningata sinina tomato malabiku surah malabiku angkeria masir pun Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir maka de Idris yaitu allo binengeng itu na Idris de na pada agage maka de coba mi yaitu allo binengeng Idris de na wading ya cule-culewi musti matung-atung ki na podang ammaki ambo ta na podang ammaki indo ta maka de Idris magan itu na mese ese na detonan ule malampu alaka magani ko pa bene ni na maka de Idris de na marigage coba pak de mesti matong-atong ki mesti serius ki magi na tong-atong-atongang magi na to serius nasaba allo binengang Idris de na pada sapatu yali allo binengang de na pada wajah juwe yali magai maka de ro sapatu ye ko bekka-bekkai loga-loga gi wadi mui parewa wajah juwe ye ko malupoi wadi mui parewa apalagi ki maliki wajah juce ode ya luki wajah ang sana makanja iri takku gambar letu ikor ternyata malampisi wale wadi mui parewa tapi allo binengange dena wadi makadai malogai parewa ipimang dega mesti matung-atung Idris maga Idris nasaba alena anrita aulia yang sebelumnya haram kamu sentuh, yang sebelumnya haram kamu peluk, yang sebelumnya haram kamu cium makukue Idris makukue mapamula capak kenukunna ya ajena letu capak wilu anak idi menina pulai idi meni ele meleki male ele dena barigaga meluki patarwi tangaso pakulya mu mani meluki si patarwi asra iko deto mu poso iko mani degaga male idi mani magai modele namu poji Idris idi mani degaga larangi magai purana halalakan di Allah Subhanahu wa taala dihalalkan karena apa? Apakah karena mega dipapin remolengi de? Apakah molengi oto de? Apakah molengi bola de? Apakah molengi agak sena angka surat rekomendasi dari bupati de? Tapi karena apa? Karena ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala wastahlaltum li furujihinna bi kalimatillah wa halalakan karena jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Narima kuana naru Idris jage made cengi bene muna warakam made cengi bene muna makotoro idi agasana aulia pakanja ki batemu palihare laki muna naupan tu nade nama kanja batemu palihare laki muna asara imun rimata jam magai perbandingan sekarang 10 makunrai set diurani perbandingan egan makukwe sinin tomato malabiku yang kerja masir pun Allah Subhanahu wa taala narima kuanna naro akade pasana tomato ta de gaga lala de gaga tikunganna de gaga tasi de gaga bumbanna de gaga ajudin hake pasu de to gaga to malo biningan de gaga susah nania sukara sehingga baja sengadie ni gamma na misangi namo pekko rajinna jama-jamamu Idris namo pekko sekatna jama-jamamu Idris na upan na tamu ni waktu sempajang asam pajang ki nareko bani pak bangelo ni masempajang Allah Akbar Allahu Akbar aulia telefoni lakem Bapak di mana ki Pak maka de Idris angka mau Pak aku tengana galungi mak ngagesane mak dakala maka de Pak bani teh Pak
Lalu di masam paja cinampa. Nari kong ka tau malu bini nga mapakai modele na. Lakai di na paja peringerangi bini na masam pajang. Bini di na paja peringerangi lakai na maka insyaallah kita akan rasakan keluarga kita akan menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lo ni mai tomerilo dua di Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan alena anaki Idris si bawa Aulia nasabak barakat na suratul Fatihah yang kay baca yesoy ang kay ipasiin rekat dalik na Allah Subhanahu wa taala. Nasabak barakat na suratul Fatihah. Sininna masalah yang kay mati melonoloy wiril na alo biningan na angka apati ruang angka patulung riwering ri Allah Subhanahu wa taala.